Bu ayet hani metanetli bir ayet. Sevinci de var, kederi de var. Yani 8 Mart kadın, üst kadınlar günü, 16 Mart Beyazıt katliamı, 16 Mart Halepçe katliamı, 12 Mart Gazze katliamı, 20 Mart Güneş Bir Günü, 20 Mart Nevruz, Nevruz bayramı, 20 Mart Işçılar Karşı Mücadele Günü, daha son günü, Kütüphanecilik Günü ve 30 Mart Kızıldere. Bizim sevgili ağabeylerimizin, hayal ve hayat bilgisi ağabeylerimizin ölümünün anlarına saygıyla. Kendimi tatlı yakalanmış çocuklar gibi hissediyorum. Bana bakarsan okuyorum. Sen bu şiiri dinlerken belki ben başka bir şehirde olurum. Kötü geçen bir güzü, umutsuz bir aşkı anlatan, rüzgarla savrulan kağıt parçalarına yazılmış, dağıtılmamış bir dillerdi. Uzun bir yolculuğa hazırlan, yalnız bir yolculuğa. Çünkü beyaz bir gemidir ölüm, siyah denizlerin hep çağırdığı. Batık bir gemi sönmüş yıldızlar gibidir, yedik adreslere benzer ölüm, yanık otlar gibi. Sen bu şiiri okurken belki ben başka bir şehirde ölürüm. Geleceğim bazen uykudayken sen beklenmediği uzak bir konuk gibi. Kapıyı sürgüleme üstünden, sokakta bir başıma koyma beni. Usulca içeri girip bir köşeye ilişeceğim. Karanlıkta sana bakmaya durunca, yorgunluk göz kapaklarımı indirince seni kucaklayacak bir çıkıp gideceğim. Geleceğim bazen uykudayken sen beklenmedik uzak bir konu gibi. Yaşam şunca az bir şey işte. Bir defter kalır gidenlerden, ayrıştığımızdan bir kitap. Yıllar sonra aklına gelir de birden bakarsın. Kuytu dalında bir sayfanın incecik izleri vardır diretmişliğimizden. Yaşam şunca az bir şey işte. Altı çizilmiştir kimi satırların. Gelseydiniz karışsaydı gözleri çayın boğusuna, böyle koymazdı tozu tarak esmesi karın. Okursun için burkulur da biraz. Derin gizleri vardır birikmiş eski mektupların. Yaşam şunca az bir şey işte, bir dostluğun ölüm haberi gelir, bir ihsar müzekkeresi, bir arama emri. Sen birlik de atarsın acının şiirine, duyarsın biri son kez öper sevdiğin ağzından, sokaklar istarlası, adresin belirsizdir. Yaşam şunca az bir şey işte. Güneş fabrika doğrudan düşünce, usulca yürür sabah umut, karısa yankıların, Işık saltımında yetişine, yazılmamış bir tarihin yalın dipnotudur bunlar, yazılır günü gelince. Yaşam şunca az bir şey işte. Çiğ düşmüş bir mevşi gibi incecik bir sise savrulan ağzın, seslerin suya düştüğü o suskun kıyısı kuşların, hani bir şarkı bildik kelimelerden, uzun ayrılıklar öncesi söylenen, burukça biraz ezgiri ve yalın, birdenbire yağmurların başladığı, kül rengi güze dönüştüğü yazın, sis düşse saçlarına, yüzün avuçlarımı alsam, ses bana kaldırdı suyun ufkunda, bulut uçar, kuş uçar, sen susardın, susma, hüzün bulutsu sarmaşık gibi gözlerini sarmasın, susma ey sevgili, adının sözünle anılmasın desen neyi anlatır şimdi? Gitmek, eğilsem, son közepsen dudağın kârından uçarı, tutkulu, taşkın biraz, bir çiğ damlası olsam, sonra gitsem sevgili, gitsem adresiz yolculuklara. Adresiz yolculuklar batarasında, sırt çantasında yalnızlığı, gözleri hala çocuk, naftalin kokuyor türküleri, unutulmuş zamanlardan,
Geleceği anılarında arayan, gözleri hala çocuk, dal gibi yaralı nehirler gibi çılgın, düş bas türküler taşıyor gün içini şafaklara, gözleri hala çocuk. Kimliksiz kentlerin sürgünü, tuzdan geçtiğiyle üstünde, şehirler uyanıyor ardından, gözleri hala çocuk. Sonradır işte, toprak bize uzayan gövdesi ölümün, çok çok önceydi, biz küre batmıştık. Sonradır işte dengbeş, bir gülün eski peşmergesi, bir yanardağ damarı, haritaların matrağı vakti, gün çekilir, gece iner de kayaklara, seni dersin, seni zilan, seni koç gibi. Bir kez daha gözlerin ertesi güne süngü, bir kez daha bütün coğrafyalar Kürt'ün gelini. Ve şimdi o türkü de değil bedeninde, bin çekilse, yağlı kurşun değse ne olur? Sonradır durdurur zamanı, ölülerimizin dehşeti, çok çok önceydi, biz küle batmıştık. Göğü kucaklayıp getirdim sana, kokla açılırsın, solmuşsun, benzin sararmış, yorgun bir işçinin yüzüne benziyor yüzün. Öyle büyük bakma bana, çam kovayası getirdim sana, kentli dağlıların haklı sevdasını, bol ormanlarından çarpan bir koku, sanki Köroğlu'nun ter kokusu, aman kokusu, billah kokusu, canım, canlarım benim, üzme kendini bu kadar, sana umut öğretemeyenlerin suçu var, bak yeryüzüne kadar geniş, ne kadar dar. Dur, akıtma gönlün yaşını, gözünden öpecek yer bırak bana. Oy, bana en yakın, bana en uzak sevgili yar. Hasretine vur beni, yiyecek çamaşır getirdim sana. Adettir diye değil, sevdim diyedir. Bağışla, eski biraz, bedenim uygundur diye bedenine. Ellerimle yıkadım, ütüledim, elma ağacında kuruttum. Günler sarmal bir yay gibi, bunu unutma. Bahar annemizin yemeğisinde solgun çiçektir, bunu unutma. Seni ben her yerinden öperim, beni unutma. Kadere inansaydım, sana inanırdım. Düşürmem sigaramın ucundaki külü ben, beni unutma. Öyle kırık bakma bana. Caddeler nasıl da genişliyor, sana bunu söyleyecektim. Yanımda bile bir makas var, sana bunu söyleyecektim. Hadi kes uzayan tırnaklarındaki kiri, sana bunu, sana bunu, of, sana bunu nasıl söylerim? Sevdamızın deliren kısrağını elimden tut, tuttururlar, o kadarına izin verirler. Kahreden bir ayrılığın çılgınlığı değil bu. Bir isyanın kelepçelenmiş resmidir parmaklarımız. Sen içeride, ben dışarıda. Oy mahpusluk. Of. Mahpusluk. Yaşam ağır ve katı. Yıllar dayanılmaz. Sen genç yoldaşım. Kavga etme yaşamla. Sev onu. Güven ona. Alış ağırlıklar altında türküler söylemeye, beni anlamaya çalış, sözlerimi dinle, ne derim bak, yarın daha güzel olacak, adımların daha sağlam ve daha sert. Bir gün bir bakarsın, ormanlar yapraksız, ağaçlar kuru, tepemde duygusuz, kapkara bir gökyüzü. Bir bakarsın, körüm bir yol gösterir sana, aptala bir öğütlere verir, omuzlu bir insan onurdan söz eder. Aldırma bunlara, sık düşüne ve gir kavgaya, bol türkülerin ve karanlıkları, çok çalış, güzel halkını, doruklara gezdikçe sıkıntı olmadan, ödül bekleme hiçbir zaman, son sonuna kadar halkın yanında ol. Unutma halkını, ne savaşta ne barışta, ne dururken ne yürürken, unutma halkını, halkının yanında ol. İyi bir öğrenciydi, sınıfının en iyisi. En önde otururdu, solda, pencerenin kenarında, iyi bir öğrenciydi, sınıfının en iyisi. Öğretmenin kürsünün başında dimdik durup, Azorlar nerededir diye sorduğu zaman, iki görüş bölümünde sodyum katarsan ne elde edilir diye sorduğu zaman, bülbül kesilir,
yanıtlar verildi, apaçık ve dostlu. İyi bir öğrenciydi, sınıfının en iyisi. Bir gün beklenmedik bir şey oldu. Bir subay girdi içeri. Doğru oraya yöneldi, pencerenin kenarına, emir komutuyla, kalk ve gel tahtaya. Dur karşında ve tam karşılıkları sorularıma. Bu bir cesaret geçiyor. Kalktı, gitti, yolu karartmadan ne bilmedik. Konuş, kime verildi, buluştun dedi gizli gizli. Sana ne verdi? Sen kime ilettin onu? Bu bir cesaret geçiydi, iyi bir öğrenciydi, sınıfımın ilgisi. Hiçbir şey söylemedi. Dışarı çıkarttılar, diktiler duvarın dibine, hiçbir şey söylemedi. Çalarken tüfekler son okul zileri, hiçbir şey söylemedi ve tam not aldı ölümsüzlük dersinden. İyi bir öğrenciydi, sınıfının en iyisi. Benim üç büyük yaram var. Hayat yarası, aşk yarası, ölüm yarası. Gelirim ben sana üç büyük yarayla. Hayat yarası, aşk yarası, ölüm yarası. Yazdım kumlarca üç büyük yarayı. Denizden kocaman dalga geldi, sivri süpürdü hepsini, kaldı bende aşk yarası. L'amorte, l'amor. Günlerdir yoksun, öfkeni bile özledim. Hangi uzaklıktan geleceksin, bilmiyorum. Gelmen iyiliktir diyeceğim. Kaşlarını kırık bir yerde duracağım, kararan gümüşler gibi duracağım. Ellerimi geçmiş yemeği geleceğime koyacağım, aşacağım. Dünyanın bütün yağmurlarını yağdıracağım. İki söz arasında çıkıp gülüşümle caddeleri dolduracağım. Şimdi deseler ki bana, şu da gül var, şu da bıçak, hangisini seçersin? Şurada ateş, şurada ırmak hangisi? Şurada ölüm, şurada hayat hangisi? Gülü, ırmağı, hayatı seçerim. Ama deseler ki bana, o var bıçağın arkasında, ateşin ürününün içinde o, hangisi? Hiç çekinmeden bıçağı seçelim. Ateşin ürünü size kavuşmak için. Teşekkür ederim.